Шупашкарти шкулсенче паян пӗрлехи тытӑм ӗҫлесе кайрӗ. Ачасемпе вӗрентекенсене мӗн тума кирлӗ вӑл? Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Шупашкарти 40-мӗш шкулта хими урокӗ пырать. Вӗрентекен сӑмахӗсене вара класра ларакансем ҫеҫ мар, хулари ытти шкул ачисем те тӑнлаҫҫӗ. Шкулсен пӗрлехи тытӑмӗ ҫапла майсем уҫать. Халӗ пирӗн 65 шкул хулари шкулсемпе ҫыхӑннӑ вот ҫак тытӑмпа. Питӗ пысӑк хӑвӑртлӑхпа ҫак информаци ҫак шкулсем хушшинче саланать терес. Пӗр миллиард теҫҫӗ бит пӗр секундра, вӑл питӗ вӑйлӑ скорость. Ведь шкулсенче обычно интернет вӑл 6 мегабит пӗр секундра куҫать. А ҫак сетьре вара уже миллиард, вӑл, конечно, питӗ пысӑк. Шупашкарти 5-мӗш гимнази тата 65-мӗш шкул ҫурчӗсене тунӑ чухне вӗрентӳ наци проекчӗ пулӑшнипе серверсем вырнаҫтарнӑ. Малалла вара унта мӗнпур шкула кӗртнӗ. Халӗ пӗлӳ ҫурчӗсем интернетсӑрах пӗр-пӗрин урокне курма, семинарсемпе ӑсталӑх класӗсем йӗркелеме пултараҫҫӗ. Ку вӗрентекенсене пӗр-пӗринпе тупӑшса уроксене интереслӗрех тума хистӗ. Ачасене вара ытти шкулсенчи ӑста вӗрентекенсен урокӗсенче пулма май парӗ. Кунсӑр пуҫне сервертах аудио, видеофайлсем упрама май пур. Электронлӑ журнала кӗме те интернет кирлӗ мар халӗ. Малашне ҫак тытӑма мӗнпур шкул библиотекине кӗртес шутлӑ. Ку ачасене кирек хӑш пӗлӳ ҫурчӗн вулавӑшӗнче упранакан кӗнекене илме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев.